Kardom karbing long pine video ko lalo karbi international long pen nonang peche thang nai chepajana bang phuben abang phitum alang litum amen awi rong phar lapen tisupi entertain alang litum amen binong koson son lo totang de pinige labang so video pathak long lang iksinang totang ta video le start eklonang karbi ang long mong pen nonang peche thang nai youtube channel karbi entertainer alang le chepajana bang phumen ke lalo awi rong phar mate alang le men binong ke lalo samlong rong phar alang li cepajan short video cepajan langmi pik alang li karbi entertainer youtube channel long awe rong phar mate samlong rong phar alang li non an cepajan karbi short video long si cepajan ik cholang alang li karbi lama jan long si tame cepajan sonte langme ik senji alang li cepajan langme ik pik lapen karbi ang long mo pen nam che thang na youtube channel long tisupi entertain mate alang li men binong ke honali tisupi ke alang ni karbi lamajan mate video balong sitami alang ni cepajan lo lamajan men ke lai khen lo owe hithi lapen long sokang thu samlong rong phar lapen honale tisupi kolobang so apart a short movie long sik shooting ke chelon nalo alang litum comment bo song token bachini ekta nalo mason ka ke karbi ang long pem nong nam che thang na actor actress a video lang iverete nalo handshake channel officer fan subscribe minon lapen like ta ping non lapen comment mang tenegri pinya video ke lan sikang ton lo korwang thu